Merry Christmas. I gilva hia? Gilva hia? A kial kik ta hia? Den ciang i vekpi-in bel cing nawn kei vakin a hiang. Den ciang a kial kikte a dingin ah an tho om lai hi ci maw. Tua zong good news mawh kei maw. Lungdam hang ei, tuni eite an lim mahmah hong huansak Siapipa Upa Go Piang, Si Tha Men hi-in ah, ZCC siap nganate lungdam i kohna pahtawi zia, khutbeng zia ni ei, lungdam mahmah hang ei. Kei bel live a khah bek hi-in maw. Ahi zongin ah hampha ka kisak ah, an huanna ka kihel zel man a tun pen a siapte i thusim hon ka thei ta kai ve. Tua pen hampha mahmah ing maw. Shalom. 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 Shalom nopnaite khempeuh tungah hong tung ta hen. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Halleluiah. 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 Vantung mi a pawl in ah, pawl kua om in ah, tua sungah a zaw deuh in ah pawl thum om in ah, khatna ah thupuak pawl khat, nihna galkap pawl khat, thumna bang phatna biakpiakna. Thupuak pawl makai Gabriel in ah, tuucingten zan kim laitakah tuu a cin laitakin ah thakhat thu in ah hong kilangin, bangci a, van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Halleluiah. Halleluiah bel ci sam kei a. Van a sang belna ah Pasian min thang henla, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Amen. Amen. Tua i biak Pasian minthanna, vangliatna, pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah part 1 le part 2 a kihel kha lote a dingah tomcing ta gen nuam hangin, hehpihna tawh simkhawm ni. Van a sang belna ah Pasian min thang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen. Mangpau sim ni, glory to God in the highest, and all peace among men with whom he is pleased. A sang belna Pasian min thang hen a, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen. Amen. Tua leh a deih a cih pen mihing lam pan deih maw, Pasian lam pan deih? Pasian lam pan a hong deih. Tua pen i telkhial loh ding thupi gen nuam hi hang. Mang lai tawh, Kawl lai tawh, Zo lai tawh gen khin hi hang. Amah in tapa khat hong nei ding a, a tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin, ama min dingin Jesu na phuak ding hi. Did Jesus come only for the Jews and not the Gentiles? No. Jesu pen Jew mite bek honkhia ding a hong pai hi lo in ah, Gentile mite zong pai, honkhia ding a hong pai. Tuate khempeuh Pasian i gelkholhna sunga khat khit khat hong tangtung ahi hi. Amen. Jew mite hong sang lo in ah, Gentile mite hong sang in ah. Tua mah bangin Gentile mi nang le kei in ah Jesu i san manin ah Abraham suan le khakte suak thei ta hi hang. Amen. Khutbetna tawh tua Pasian pahtawi zia ding hi hang. Tua ahih manin ah Jew mite mawhna pan honkhia ding a hong pai Jesu pen nang le kei mawhna pan honkhia ding a hong pai Jesu suak ta hi. Amen. Jew mite ompih ding ci-a Pasian kamciamna pen nang le kei a ding zong kamciamna suak ta hi. Amen. Tua Pasian vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. Kumpi Solomon in ah ama ukna hun a bei tak ciang a tate khangah teeltuam Israel mite sak le khangah gam nih hong kikhen banah kim le paam a om Syria te a kipan Gam tuamtuam, minam tuamtuamte na nopneh uh hi. A nopneh tak ciangin ah Judah kumpipa Ahaz pen lau mahmah hi. Bang hang hiam, a sanggamte do sawm banah kim le pam a gam tuamtuam, minam tuamtuamte na na do sawm in ah, ahi tak ciangin ah lau hi. Lel ding, patau mahmah hi. Tua laitakin Isaiah a lian 6na sungah Topan ama i thusuak, thupuak a ginkhiat theih nadingin ah, kua hong sawl ding ka hiam a cih ciang Isaiah in, hih om ing Topa, kei hong sawl in ci. Amen. Tua tak ciangin ah kamsangpa tungtawnin ah Pasian hong piang ding thu thakhat in ah a banban in hong tung hi. Tua thu in ah bang hiam cih leh, tua hi ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nugak hi lo maw? Pawlkhat nugak khat ngai in ci. I vekpi in sim dih ni, kimuan lohna hi kei. Nungak khat gai in, nu nuam theu in ah upa ngo piang a ci dan maw? En un, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kici ding hi. Amen. Kamsang Isaiah tungtawn a Topa hopihna aw hong za in ah, a lian 7na ah Pasian in Ahaz kumpipa tungah lungmuanna na pia hi. Amen. Tua pen Matthai a lian 1 a neu 23na hong tangtung in ah, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong khawm hi a cihna hi. Ute naute, tuni in ah nang le kei hong ompih den, eite tawh hong omkhawm den. Kamsang Mika tungtawn a genkholhna om mah bangin, thupuak Gabriel in ah tuucingte kiang hong puak kik in, ama min dingin ah Honpa kici ding hi ci, Jesuh. Tua sungah a pa Joseph in ah Jesuh, ahih kei leh ei Zopau in ah Jesu ci-in ah tua sungah hong kipsak uh hi. Ahi zongin ah tua Jesu Honpa le Topa i san tak ciangin ah Kha Siangtho ciaptehna hong pia in, tua Kha Siangtho in ah thuciam lui hun lai-in, ahih kei leh Jesu hun ma-in ah eite kiangah hong om zel, eite kiang pan pusuak zel, hong nusia zel, hong zuan zel hi napi in ah, Jesu hun a kipan, singlamteh hun a kipan, tua kipan in ah Emmanuel Pasian Jesu in ah nang le kei tawh hong omkhawm den Pasian ahi hi. Amen. Tu-in ah Pasian taklam ah zong tua nang le kei sungah zong hong om hi. Amen. Nang le kei sun le zan in ah hong ompih den Jesu hi. Amen. Ute naute, ci le sa lungsim tawh i ngaihsut ciangah a hi thei lo hi. Ahi hang Pasian pen kha ahi hi. Amen. Tua ahih manin Emmanuel Pasian in ah kamsang Isaiah tungtawn a a gen thu, Jesu na up leh nang le kei hong ompih den Emmanuel Pasian Jesu hi. Amen. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna lungen khuangaihna om kha inteh, lungkiatna om kha inteh, a bangci lawmlawm ka hiam, genthei kisa diak ing kei, a bangci mawk ka hiam ci-in ah khuisan om kha ding inteh. Na mailam ding bing kisa mahmah kha niteh. Natna satna tuamtuam, innkuan sung vai, nasep silbawl vai, zi le tate kizopna ahi zongin ah bing kisa mahmah niteh. Ahi zongin tuni-in ah a hong suak Jesu in ah Emmanuel Pasian hi. Jesu kiang ko in. Hih pen i khang tawntung a i phawk gige ding hi. I phawk gige ding. Topa'n a thakin a hong hopih ta hen. Amen. Tua banah Pasian in ah khatvei mah na na hopih leuleu in ah lungdam bawl thupuak thumna. Bang hang hiam cih leh eite a ding naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen, hehpihna tawh sim ni, lamdang thulakpa, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hiam? Shalom. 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 Shalom cih pen Hebru pau hi in ah, ei pau in ah nopna, nopsakna hi ta hen. Amen. Mangpau in ah peace, daihna hi. Te naute, kamsang Isaiah tungtawn a Pasian i hong thupuak pen peace, daihna hih leitungah om takpi hiam? Ngaihsun ding hiam? Daihna om takpi hiam? Nang mimal sungah om na, nupa kal ah om na, innkuan sungah om na, i nasepna om, pawlpi sungah om na, khua sungah om hiam? Om lo hi, ute naute. Om lo hi, daihna om lo hi. I om muanin zong kilau den. Bang a ci khat a maw? Bang a ci khat maw? Tun gam khat le gam khat kido. Gam mi suak khinsate nangawn zong thu khat peuh hong kihei khat a maw? Daihna om lo. Tu laitak na nasep kha khat in ah 5000 kim bang, 10000 kim bang wan ngui ne. Ka nasep bangtan a kho tam? Lunghimawhna om den hi. Daihna om lo hi. Nupa kal ah kimuanmawhna om kha hia? Om thei lua hi. I tate tawh i kizopna ah lunghimawhna om hia? Om lua hi. Nungak tangval lawm kingaite le ka kiteng kha mah uh tam? Ka kiteng kha mah uh tam? Lunghimawhna, daihna om lo hi. Mi kikal ah. Tua leh hih daihna cih pen bang hi mawk? Daihna cih pen bang hi mawk? Tuni-in ah lungngai khawm ding. Kamsang Isaiah tungtawn a Pasian i genkholhna thu bek tham lo-in ah Gabriel le vantungmi honpite i thupuak ahi Shalom a cih, nopna om ta hen a cih. Bang a deihna hi mawk hiam? Bang a deihna hi mawk hiam? Tuni-in ah nang le kei in ah Christmas letsong in ah ciahpih nuam hi hang, ute naute. Leitung hi leh lungkham sinkhamna vive hi. Lungkham sinkhamna vive. Minister conference ka pai uh ciangah sia pawlkhatte in ah bang gen hiam cih leh, pawlpi sungah maw, kuan ei hong it, kuan hong it lo, kitel lua hi ci. Kitel lua. Ei kiangah hong gen a tuam, mundangah a gen a tuam, kitel lua hi ci. Ute naute. Bek tham lo-in ah kim le paam ah thu tuamtuam, la tuamtuam hong pian tak ciangin ah lungkham sinkhamna tuamtuam, leitungah mite in ah tua tawh kibuai-in, kilungkhamin, cih nading thei lo-in ah khuisasan ki-omin, pawlkhatte bang thum lam nuamsa, pawlkhatte bang a kiniamkhiat bang napi-in a kiniamkhiat na na hi khol lo thei ve. Leitungah daihna om hia, ute naute? Leitungah daihna om peuhmah lo hi. Daihna om peuhmah lo. Hehpihna tawh hong dawng, hong zui ve. Biza ci ni. Biza. Ei Zopau ah pianpih. Mihingte maw, i pianpih lungsim pen Jesu Honpa le Topa i san hang bei peuhmah lo. Bei peuhmah lo. Tua pianpih cih pen i leikiat ngiat ahi ve. i lei kiatngiat. Mawhna hanga i pianpih i lei kiatngiat hi. Pawlkhatte pen i nu i pa i pi i pu tung panin ah i ngah zong hi a, pawlkhatte pen ei i ngah ngiat zong hi na. Sipi Dai Lamte in a gen ciang, gene, cells, tua tungtawn ah i ngah toto ahi ve. Tua ahih manin ah mihingte pen kihoih thei ngiat lo. Kihoih thei ngiat lo. Hih biza pen a kemsiamte pen mihoih kici. A kemsiam lote, a siam lote pen migilo kici. Mihingte muhna. Mihingte muhna. Ahi zongin ah mi pawlkhatte in Jesu Honpa le Topa i san khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, a hoih dinga kingaihsun pah. 100% phial a, a kikhel khin mang dia kituat pah. Kituat pah. Tua hi ciangah hua sungah i piangthakte pen a bang ci hiam? Hua sungah i muan i suante a bang ci hiam? Lamdang kisa hi. Lamdang sak in. Lamdang sak in. Siate a kipan a kuakua. America i tun zawh kum 10, 15, 20 bang sawt ta hi na. Minam tuamtuamte tawh na kisem khawm hi. Mivom, mikang, Asia, Espanol tuamtuamte maw. Bene pau ci mai ei pau hi na. Minam tuamtuamte na sem hi. Pawlkhatte maw, Khristian lote sang naseppih ding nuam zaw thei hi. Khristian ding a cite khong thuak lah zaw thei hi. Tua hi cianga mihingte pen i biza ngiat, biza ngiat, i pianpih i leikiat ngiat. Pawlkhatte pen sum le pai tungah citak ngiat. Pawlkhatte pen citak lo ngiat. Tua ahih manin tua pen i khel ding pen haksa mahmah, haksa mahmah. Tua le tua koi pan hong kipan? Koi pan hong kipan? Eden huan panin ah hong kipan hi na. Pasian tawh i kizopna pen khau kitat in ah bangmah, bangmah kici thei lo. Tentang kah kul lo, mi tungah dot kul lo, sin kul lo. Mihingte pen siat cihtakah a kisia hi. Siat cihtakah sia ci a, Lai Siangtho a gen mah bangin hehpihna tawh hong zui ve uh a, a dik kuamah om lo a, Pasian a zong khat beek a om kei hi. Mihingte in Pasian zong maw, Pasian mihingte hong zong? Te naute, ko maw gen, Lai Siangtho gen hi. Pasian in hong zong ahi ve. Pasian in hong zong. Pasian in ah lei le van a pian ma pekin ah, a bawl ma pekin ah, aman teeltuam hong nei hi. Sehsa hong nei hi. Aman a deih mi nei hi. Aman a pahtak mi nei hi. Te naute. Tua ahih manin ah Pasian in hong zong ngiat in, Pasian i hong zonte sungah nang le kei i kihel khak pen bangzah tan lungdam huai hiam? Hehpihna tawh hong zui ve. Jesu in, ka Pa in hong piak mi peuhmah kuamah in ka khut sung panin hong lakkhiatsak zo nawn lo ding hi. Ni tawp ni ciangin ka nungtasak tawntung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa in ah Jesu tungah a piak mi khempeuhmah ka khut sungah pan kuaman hong lakkhiatsak zo nawn lo ding. Ni tawp ni ciangin ka nungta, ka hingsak tawntung ding hi. Amen. Te naute. Tua ahih manin hotkhiatna a ngah ding mi zong, Pasian i a deih mi zong, Pasian i a pahtak mi zong van le lei piangsakpa, Pa Pasian a Tapa Jesu tungtawn a a piak mite ahi hi, ute naute. Tuni in nang le kei bangzah ta in ah lungdam uh hiam? Tua bang mite in ah Pasian Tapa Jesu Khazih Calvary singlamteh tungah a sepsa thute pen sang thei hi, um thei uh hi. Tua bang lo mite in um thei lo hi. Tel napi in, zaza napi in ah, a kha mit uh Pasian honsak lo mawk hi. Honsak lo mawk hi, ute naute. Tua Jesu sepsate a um mite sungah Kha Siangtho tawh ciaptehna Pa Pasian man pia. Tua Kha Siangtho in Pa aw, Pa aw cisak thei hi. Tua Kha Siangtho in ah daihna pia hi. Tua Kha Siangtho in Kha Siangtho gah nam kuate pia hi. Tua Kha Siangtho in ah Jesu a um mi piangthak mite sungah om tawntung ahih manin ah, leitungah kim le paam ah i pianpih biza in ah bangzah tan hong nawngkaisak phial zongin ah daihna nei hi. Nupa kal ah i kitottot laitak nangawn zong daihna nei hi. Innkuan sung haksatna, buaina, gentheihna tuamtuam, nuntak khuasakna, haksatna i neih laitak nangawn in ah daihna om hi. Nopna om hi. Leitungah gal thu tuamtuam, tabau a bidan tuamtuam a om hangin ah, tua in ah daihna pia hi. Te naute, peace cih, daihna i cih zong, nopna i cih zong, mihingte piak theih i peuhmah lo hi. Kha Siangtho bek i piak thei hi. Halleluiah. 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 Tua peace i cih pen kamsang Isaiah tungtawn le thupuak vantungmi Gabriel le mihonpite, vantung mihonpite a puak nopsakna in ah, Pasian i a deih mite, Pasian i a pahtakte sungah a kihel nang le kei hi zen ve hang aw, te naute. Amen. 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 Tun i hamphatna i kitel semsem hi a. Christmas cih pen, hehpihna tawh ci ve, Christmas i cih pen Christ, Khazih, Mass, mipi. Christ cih pen Greek pau hi in ah, kha sathau a kidilh pa cihna hi. Mass cih, MASS, mass pen mipi cihna hi. A gawmtak ciangin ah S khat kilakhia in ah Christmas a kici hi. Khazih le mipite hong gawmsak in ah Pa Pasian geelna ahi hi. Tuate sungah a um kha thei, Kha Siangtho ciaptehna a ngah, Kha Siangtho bek i sep theih daihna i ngahna in ah nang le kei bangzah ta hampha hiam? Tua in ah 2025 kum Christmas thupuak ahi hi. Topa mimal khat ciat hong lawng ta hen. I vekpi in dingto ni, i vekpi in dingto ni. I vekpi in dingto ni in ah. Keyboard te nong pai uh diam? Keyboard bek hi nuam a ngei tuni maw, dai takin ah. Keyboard. Jesu in Zantak a i sak pen mah maw, dai takin ah sakhawm hi diamdiam na maw. Projector te lem thei leh Jesu in a omna nusia hi ci maw. Jesu in vanah tokhom nusia a, vanah tokhom nusia a hong pai Jesu in ah nang le kei reconciliation i kigawm kik theih nadingin, pumkhat i suah kik theih nadingin ah eite sungah hong om ngiat Emmanuel Pasian hi. Amen. Tuni-in ah nang bang lau ding hiam? Kei bang patau ding ka hiam? Bang hang kei khuisasa ding, bang hang kei thumthum ding? Ken Jesu nei hi ve. Jesu tawh kei omkhawm den hi ve. Lungngai khawm ding. Tuni-in ah na lunghimawh bang hiam? Van le lei a piangsakpa Jesu eite sung hong om khin hi. Jesu kiang na ko hiam? Jesu na hopih hiam? Lungngai khawm dih hiam? Tuni in ah te naute, lungdam bawl thupha puak in ah daihna hong nei theisak nuam Jesu ahi hi. Amen. Nang le kei sep thei peuhmah kei. Kha Siangtho i sep theih bek hi tua maw? Tua pen tua Jesu sepsate lungngai khawm in ah phatna la sa khawm hi a, nin maw? Jesu in vana tokhom damtakin sa yauyau dih maw? Lungngai kawm in a sa yauyau ni. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om in. Jesu in a hong kumsuk laitakin, vantung mi pengkul kul tung hi. A hiang ngaina lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamkhiak ta hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah. Hia inn sung kuan nei, hia inn sung kuan nei, a vasa singtawna puan nei uh hi. Puan nei uh, ahi hang Galilee gam, ahi hang Galilee gam om lai, a lumna leitung pen ahi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om in. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengkul aw tawh hong pai ding hi. Aman a aw tawh, aman a aw tawh kei hong sam ding a, a kiang om in hong ci ding hi. Keima lungsim sung hong om it si lo in ah tu laitak America tu laitak President Trump in ah green card, gold card pen bangzah tawh zuak a hia? 1 million maw, 5 million? Million 5 hi zen e. Million 5. A lei zo ding khut lam, a lei zo dingte khut lam ni. Ute naute, million 5 i khang a i muh ding bel lunggulh mahmah hang. Tun ei pen million 5 i tungah citizen a ngah khinte hi hang. Amen. Tunin i hamphat lam i kiphawk hiam? I hamphat lam a kiphawk hiam? Pasian in leitung mihingte ama lim le mel sun a bawl napi in leitung mihing khempeuh vantung mah tung dingin a Pasian in tua hamphatna pia lo hi. A kitel hiam sanggam? Jesu leitung mimawhte gumkhia dingin hong pai hi napi in ah mi khempeuh i mawhna gumkhia lo hi. A kitel hiam? Te naute, nang le kei mawhna kigumkhia hi. Amen. Tua Pasian i telte sungah, Pasian i sehte sungah i kihel kha hi ve aw, aw, tute naute. I mawhna pan Jesu in hong sawpsiang ahih man a i pen bel mi siangtho tang hi ve aw, aw, sanggam. Bangzah ta i hamphatna i kitel hiam? Lei le van a kipiansak ma pekpek a tawh sehkholsate sung nang le kei pa kha hi zen. Bangzah ta hampha hiam? Pasian i a deih mite sung ei pa kha hi ve aw. Pasian i a pahtak mite sung ei pa kha hi ve aw. Bangzah ta hampha hiam tuni in ah? Pasian Kha Siangtho ciaptehna ngah khate sung ei pa kha hi ve aw. Amen. Jesu in ah, ka Pa in ka khut sungah hong piang mi khempeuh, ka Pa in hong piang mi khempeuh keima khut sung pan kuamah in hong sutkhia zo nawn lo ding. Amen. Tua ama khanciat hong pia Jesu minthang tawntung ta hen. Amen. Mi tawm nih ciangah ka hingsak tawntung ding ci. Amen. Amen. Te naute, i hamphat lam i kitel hiam tuni in ah? Bangzah ta lungdam. Tuni in ah khuikhui sa nawn kei ni. Thumthum ni lo nawn kei ni. Tautau ni lo nawn kei ni. Lungkim lo in ah phunphun nawn peuhmah kei ni. Sanggam, i hamphat lam i kitel hiam? Leitung thu ah zong hampha lua hiam? Kha thu ah zong hampha lua hiam? Tunin kamsang Isaiah tungtawn ahi zongin ah vantungmi Gabriel le vantungmi honpite i tangko ahi nopna i cih pen mi khempeuh tungah tung lo hi. Nang le kei tungah tung hi. Kuate tungah hiam? Kha Siangtho ngahte tung bek ah tung hi. Leitungah haksatna om lo ding hong kamciam lo hi. Zetna om lo ding hong kamciam lo hi. Bawlsiatna kipan gentheihna om lo ding, kitotna, kilaina, kidona om lo ding ci peuhmah lo hi. Tuate sung nangawn ah daihna hong pia thei Kha Siangtho bek ahi hi. Tua Kha Siangtho a nei nang le kei, nang le kei sungah Emmanuel, Pasian Jesu a tawntung hong om den. Bang a tak lungdam uh hiam? Tua in ah Christmas letsong lungdam bawl thupha puak ahi hi. Pa Pasian tungah lungdam mahmah ing cih lo bang lungdam i ko ding khat zong om kei hi. Eite Pasian a zong zo ding, Pasian thu a kan zo ding eite bangmah hi khang hi. Bangmah hi peuhmah khang. Mawhna sung i om laitakin ah bangmah hi peuhmah khang. Tua pipi mah in Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna in ah eite tungah hong tung kha in ah eite pen Pasian innkuanpihte hi ta hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I vek pen lungdam ko zia ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian Pasian, na tung lungdam mahmah. Na hehpihna kong phat uh hi Topa. Nangman nong hehpihna hang bek mah hi. Nangman nong itna hang bek mah hi Topa. Nangmah i deih mi suakta hi. Nangmah i paktat mi suakkhak ka hih manin lungdam mahmah ing ei Topa. Oh, Kha Siangtho ciaptehna ngahkhak ka hih manin ah, Emmanuel Pasian, keima nuntakna mah Topa nangmah hong om tawntung na hih manin ka lungdam hi Topa, ka thu ka pau kha. Oh, ka bunkhaknate Topa, zang ka kong lak kong muanna khempeuh Topa, nangmah takin ah. Oh, Kha Siangtho, nangmah nasemna i daihna, oh, lungkimna, lungdamna tu le tawntung Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Lungdam mahmah ung Topa. Nong hehpihna hangin lungdam ung. Nong itna hangin lungdam ung. Nong hotkhiat man lungdam ung. Hong ompih den na hih man lungdam ung. Kote tha hong pia den na hih man lungdam ung. Kote nong deihkhak manin lungdam ung. Kote nong teel manin lungdam ung. Kote hong nusia lo a tha hong pia den, kote sungah hong nungta den na hih man lungdam ung. Lungdam mahmah ung cih lo buang gen ding dang om kei Topa. Tuni Topa maipha zong a biakinn siangtho zuan, eite khempeuh tung i Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha tu le tawntung om den ta hen. Merry Christmas la sa ni, na kino se ya ni.